Bang Siwar. Ambil pengilasan, Bang, ini sampai. Siapa, Bang, di luar? Nih, rombongan besan baru pada sampai. Oh, jadi rombongan besan. Nengok-nengok, rame banget. Iya. Tanya, Bang. Bang, kalau ambil penggilisan cuci selampai, Bang, kue bolu, Bang, taruh di tampak. Kalau emang rombongan besan udah pada sampai, emang gue tunggu-tunggu, Bang. Nah, yang gue mau tanya nih, maksud dan tujuan lu ada maksud apa nih? Eh, Bang, kalau kue bolu taruh di tambah dingin-dingin cuci kaki. Maksud apa? Bang, nanya saya kemarin mau apa? Enggak, enggak, gua ngirim pengantin laki. Oh, jadi lagi ngirim pengantin laki. Pengantin laki, Bang. Tahu, tahu, tahu. Ini rombongannya kakinya geget aja ini. Dari semalam. Jalan jauh. Nih, tegang mau akad apa belum akad? Biasa, itu biasa. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki, Bang, ambil topo, Bang, buat ngelapin. Kalau emang abang datang kemarin ngiringin pengantin laki, pengantin perempuan nih. Oh, di belakang Foto udah disiapin, Bang. Ada di dalam. Siapin. Eh, Bang, kalau ambil toko buat ngelapin makan sate tusuk-tusuk. Maksud abang? Kalau emang pengantin perempuan yang buatnya disiapin, minggir buat rombongan mau masuk. Oh, sembarangan ini kampung pinggir rawa. Wah, alamat KCP Cimarung 03. Oh. Gua serombongan jauh-jauh dari pasar Kemis kalau lu mau tahu. Mau dari pasar Kemis, mau dari mana masuk kemari? Kagak ada ngeri. Nggak semudah Main itu. lu, yes, we, oi, mari. Sini lu. Ngumpet aja. Bang, Ngapa? kalau kata abang mau masuk, Bang, pepes peda enak rasanya, Bang. Kalau emang rombongan palang pintu mau masuk nih, hadepin dulu, Bang, palang dadanya, Bang. Dadanya? Iya, udah jelas. Coba gua pengen lihat. Lu tunjukin kemaluan lu, Tong. Nah, Apa? Luan. Ayo. Bang, dari mana? Oh, gimana, Bang? Ini baru dakinya nih. Oh, keringatnya mana? Nih, buset. Gedean gua. Suwe. Jadi bagaimana, Bang? Doangan. Oh, udah jelas. Eh, Bang, kalau kata abang pepes peda enak rasanya udah dimasakin sayur kipulnya. Kata abang disiapin palang dadanya nih. Udah disiapin juga tukang pukulnya. Oh, jadi udah disiapin tukang pukul. Oh, udah. Siap, Bang. Mana? Ayo. Nih. Berarti sono mulu adanya. Air di gelas ada kok gelasnya. Gelas, gelas. Gelas kaca, gelas kaca. Oh. Oh, apa itu? Bang, Apa? Boleh itu. ibarat kembang mah tadi baru kembang nembang nih. Kalau abang mau ngelihat isinya nih. Orang Nih. Nih dakinya nih. Nih dakinya coba. Hitam gua. Ayo Tong, gue lihat Tong, coba. Musik, Bang. Dan kemaluin tang turunan lu. Coba joget lo. Coba gue lihat. No, bapaknya, lu bapaknya. Ah. Dan wadon ya. Nanyain nomor telepon. Bang, Kenapa? pondrokem di pinggir kali pasang bubu pakai gala, Bang. Di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi, Bang. Kalau yang rebut tandanya Oh, kalah, jadi yang Bang. rebut tandanya kalah. Ya udah jelas. Ada yang rebut. Eh bang, pohon jati kelapa puan main dadu di pohon cerme. Nih jago laki itu jago perempuan. Aduh tonton rame-rame. Wah. Laki rasanya dia. Ayo. Awas. Hei, hei. Ya, Bang. Gambang gamil tembakau Cina. Ya. Makan tenteng harus disuap. Ya. Siapa yang berani mengganggu gua punya acara? Keamanan pinggir rawa. Oh, jadi abang yang bertanggung Iya. jawab. Eh bang, ke Tanah Abang beli kemeja laki-laki. Iya. Jangan lupa semuanya diangkut. Iya. Biar kata abang semua laki-laki kagak bakalan ya takut. Waduh. Bukan begitu bang? Ayo. Jangan bergerak juga. Sono ke sono dia. Oh, Bang. Anak sama bapak jangan berantem. Waduh, Ayo dah, jangan lanjutin dah. dibuka. Aduh. Pada lu. Ayo saya ngajak dia orang itu. Lu ngerem lu. Wes. Wes. Ayo. Duit lu pukul aja. Mana mana? Gua mau sengawa. Ayo, ada Bang Jojo. Ayo, ayo. Awan yuk. Ya. Beresin. Jangan lu kasih masuk. Kalau wajib pulang ya bang. Belum. Gua juga anak Betawi di sini. Wah. Ini anak makan roti apa? Benar. Udah gua tabukin sama anak kecil sih. Eh, berantem duit lagi lu kumpulin. Taruh. Ayo. Lu jatuhin. Ayo. Terus. Udah kelamaan. Ini bukan anak isi Januri ini. Saya iya itu. Udah, ayo. Siksa hari ini. Hei, ngapain lu mundur aja lu? Sini lu, lu jadi jagoan. Oh, saya. Iya, semua nggak ada kemarin-kemarin. Buncit banget tapi buncit. Kalau berantem jangan nyempet-nyempet ke perempuan. Wah. Orang sempit enak. Ini lagi. Buset. Mulutnya bau kelamber ya. Ya dah lu. Eh bang, pulang gua katakan. Wow, masih muda itu. Atuh main tatap-tatapan jatuh cinta berdua. Ngomong. Pemandangan pertama. Pemandangan pertama. Pemandangan pertama juragan gua kemarin. Pandangan pertama. Banyak ngomong. Sial ya anak. Ayo, pukul. Eh, Wes. Ini jangan ngumpet aja. Siapa sih? Jangan pakai-pakai motor. Kalau perabotan orang bawa-bawa. Aduh, maling motor kali. Eh, lu jangan bengong aja lu. Bidin, bidin, besar bidin. Arahin ke orangnya, arahin ke orangnya. Ayo, oke. Tungguin dong. Woi, woi, wah. Wes, masih berani. Selamat, Bang. Makan apa banyak lu? Woi, kalau mukul jangan Makannya juga banyak lu. Udah. Wah, gua bolo. MBK belum bayar dia. Mau mati siapa yang mau ganti? Siapa yang larang perempuan gua masuk? Eh? Nih, Bang. Kalau abang mau masuk, penuhi dulu syarat-syaratnya. Aku, sampai ke pinggir awak. Maksudnya? Gua bisa masuk, gua patahin mata. Wah. Ini bang kampung-kampung. Wah, Wes. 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 Oh, iya jelas aja. Mari orangnya lagi. Habis makan apa emangnya? Diam. Lu boleh masuk nggak? Bang, lomba-lomba main di kolam lu. Apaan lu? Balik sih, Bang. Woi, Woi, hei, awas. Aduh. Kaki lu mana kaki lu? Tuh, kakinya tuh. Kaki lu mana? kaki sambil luang dia. Kaki lu mana? Tadi ada. Ada ini. Pegangin kaki gua. Mau kemana kali kakinya? Ya lah, banyak ngomong. Udah. Udah. Buset. Udah takut bebeneran. Mana kali lagi? Woi, golok mah kayak begini. Tadi panjang. Aku kok kedinginan. Kedinginan dia. Jadi begini bang. Saya akuin bang emang jago-jago abang jago Ya, gua militan. jagoan. Wah iya. Ayo. Abang lagi gua. Masih sanggup? Hah? Enggak, udah. Iya. Ayo. Bang, nah. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Oh iya. Nih juragan saya bangga bukan sembarang mangga. Mantu yang begini yang dia. Nah. Mati lagi. Itu kan rotating gua dulu. Udah, Udah bang. Emang penasaran ini. udah bayar 50.000 digampar mulu. Bang, bisa bantu bisa kamu kayaknya gado-gado si kacang tanah. Amin. Berapa cuma satu, kalau udah jodoh nggak bakal kemana-mana. Betul. Bang. Ayo. Satu nih. Bang ambilin saya kalah. Bang, ayo cara kalah bang. Bang, kalau begitu bang sebelum kita nikahin bang, ada pesan nasihat bang buat pengantin. Bang. Gua pengen denger. Coba gua dengerin. Kalau jadi pengantin, kalau bisa jadi pengantin yang sakinah, mawadah warohmah bang. Iya, udah itu doang. Bang, kalau beli kain saja nih warna hitam belah dua simpen dalam peti. Iya. Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem kalau sudah sehidup. Ah. Bang layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Ya, udah ya. Baiklah bang, saya ucapin bang. Waalaikumsalam bang warahmatullahi wabarakatuh bang buat calon pengantin.